ʻOtua ko e meʻa ʻoku maʻu ko eni. ʻIo. ʻE tala poto ka ko e ia ʻa e ʻOtua. Ko e tuʻi ʻo taimi, ko e tuʻi ʻo ʻitāniti. ʻIo. Ko koe ʻa e kamataʻanga, pea mo e ngataʻanga ʻo e meʻa moʻui kotoa, kotoa pē. ʻIo. Talamai ʻe mau, ko hoʻo ʻofa fakatatau ia ki he moana ʻo loloto. ʻIo. Pea ʻoku ngaohi foki ai ʻemau ngaahi angahala kotoa pē. ʻIo. Tuʻunga ia ʻemau fai fakafetaʻi ki hoʻo fakapolo ko eni. Fakafetaʻi. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamau ngāue, he ko homau fakafeangai ʻe tuha pea mo taau pea mo ho finangalo. ʻIo. Ka ʻi he ope mai hoʻo ʻofa ʻoku mau lave ai, pea mau fakafetaʻi ai ki hoʻo ʻAfio. Hoʻo ʻofa ʻoku mau fakatō pē mai ho takafalu. ʻIo. Ke mau hanga ʻo vete hāʻele ʻo ʻao, kae ke fakamoʻoniʻaki homau ngaahi loto. ʻIo. Ko e moʻoni, moʻoni. Ko e kau angahala moʻoni kimautolu ʻi ho ʻao. ʻIo. Ko mautolu ni ko e faʻahinga ʻoku mau haʻu mo holomui. ʻIo. ʻOku mau hanga ʻo utu mo lilingi hoʻo kelesi. ʻIo. ʻI he momeniti kotoa pē. Ka fakafetaʻi ko homau laumālie, ʻoku ʻikai ke tuku ai hoʻo ʻofa kimautolu. Neongo ʻemau fai angahala. Ka mau fakafetaʻi lahi ki hoʻo ʻAfio. ʻI he ngaahi kelesi, ʻoku ke hanga ʻo fakaʻinasi atu kimautolu. ʻIo. Ke lava ke mau hanga ʻo maʻu tangi ʻa e ngaahi kelesi ko ia, koeʻuhi ko e tau lōloa ʻoku ʻamanaki ke mau fononga ai. ʻIo. Ko e vaha ē ʻoku sio mei muʻa. ʻOku ʻikai ke mau ʻilo pe ko e hā ʻa e lahi ʻo e taufa te mau fepaki mo ia. ʻIo. Ka mau nofo atu ko e laumālie ke ke hifo mai ʻo ke kapiteni faifolau ʻi heʻemau ngaahi moʻui. Kae lava ke mau anga ʻo ikuna ʻa e ngaahi faingataʻa pea mo e fili ʻoku tuʻu ke tā ki heʻemau ngaahi moʻui vaivai. ʻIo. Mau ʻunuʻunu mai he efiafi fakakoloa ko eni. Ko eni e houalotu hono fā. ʻOku mau ʻunuʻunu mai ai ki ho Saione, ke mau anga ʻo hūfia hono kaveinga. Talamai he kaveinga ʻa e fefine, ko e siasi fakakolo. ʻIo. Ke mau anga ʻo hūfia ʻa e kau faifekau, sefuata, kau tauhi ʻaho. ʻIo. Kau palesiteni, kōmiti kōsilio, mo e ngaahi potungāue kotoa pē. Ke hanga ʻe hoʻo ʻAfio ʻo fakaivia kitautolu. ʻIo. Koeʻuhi ko e ngāue pea mo e lakanga ʻoku fili kinautolu he tau fakakoloa ko eni. ʻIo. Ka ko e ʻuhinga ʻemau toutuʻu ʻo Saione, ko e siʻi homau ivi, ko e siʻi ʻemau kelesi. ʻIo. Ke lava ke mau anga ʻo maʻu tangi ʻaki ʻa e fatongia pea mo e ngaahi ngafa kuo hilifaki ki he uma kau taki ʻo homau siasi fakakolo. ʻIo. Ko ia mau lotu ki hoʻo ʻAfio, ke ke hāʻele mai pea ke hanga ʻo tokoniʻi kimautolu. Kae lava ke mau ikuna ʻa e ngaahi fatongia pea mo e ngaahi ngafa kotoa pē kuo fai tuʻutuʻuni ia ki he kau maʻu mafai, ke hanga ʻo tataki kimautolu. ʻIo. Ki he tau fakakoloa ko eni. Ko ia mau lotu ki hoʻo ʻAfio, fai tāpuekina muʻa kinautolu. ʻOange ha kelesi ʻoku lahi, ʻoange pea mo ha poto fakamaama fakaʻotua. ʻIo. Koeʻuhi ko e ngāue pea mo e lakanga kuo fili kinautolu ki ai. Mau ʻunuʻunu mai he efiafi fakakoloa ni. Pea mau vakai ki he tolite fā ho sino haʻapai ko e siasi. ʻIo. ʻOku malu pea hao pē ho tangataʻeiki faifekau. Kae ʻumaʻā hono loto fale. Mau lotu ki hoʻo ʻAfio, tangata, ko e meʻa vaivai. Ka mau lotu mo kole ki hoʻo ʻAfio. ʻOange ha kelesi ʻoku feʻunga. ʻOange pea mo ha maama ki hoʻo faifekau. Koeʻuhi ko hono tataki ʻo e kāinga lotu ko eni. Fai tāpuekina mai ia. Fai maʻa hono loto fale. Koeʻuhi ko e ngaahi ngafa fatongia kotoa pē. Ke ʻoua naʻa tui pe falala ki hono ivi fakaetangata. Pe ko hono poto fakaetangata. Ka falala ki hoʻo ʻAfio. He ko koe pē ʻoku ʻi ai ʻa e maama. Koeʻuhi ko e ngāue ʻoku kole ki ai e moʻui. ʻOku ʻikai ke fakangalo loto hoko ko eni ʻo e tangataʻeiki sētuata. Kae ʻumaʻā honau fāmili. Ko ʻenau fāmili. Kuo ui hoʻo ʻAfio ke hoko ia ko e meʻangāue ʻa ho sino hāʻele mai ko e siasi. Ka mau lotu mo tangi hoʻo ʻAfio. ʻOange ha tāpuaki, ʻoange ha kelesi ʻoku feʻunga. Koeʻuhi ke lava ke nau mātalia ki he ngaahi ngafa fatongia kotoa pē ʻo e sino hāʻele mai ko e siasi ʻoku mau kau ai. Mau lotu ʻAfio ke ne fakangalo ʻo faifai. Faifai tangata, kae ʻumaʻā faifai fefine. Koeʻuhi ko e ngāue pea mo e pilikimi ʻoku mau fai he taʻu ko eni. ʻOku ʻikai ke puli pe ʻoku ha meʻa ia ko fofo. ʻA e fononga anga, pea mo e hala, pea mo e fononga lōloa te mau fai he taʻu fakakoloa ko eni. ʻOua naʻa mau fakakaukau ko e fononga, pea mo e hala fononga te mau fai he taʻu ko eni, ko e hala fononga ʻe faingofua mo e mamaʻo. ʻOku ʻikai ke mau anga ʻo ʻilo ʻa e faingataʻa te mau fepaki mo ia. Ka mau nofo laumālie ke ke hāʻele mai ʻo tokoni ʻi he faifai tangata, kae ʻumaʻā e faifai fefine. Talavou pea mo e finemui, ʻo aʻu ki heʻemau fānau. Mau kole ki hoʻo ʻAfio, ʻoange e vaʻihala ʻoku nau foua ko e vaʻihala faingataʻa. Ka mau kole ki hoʻo ʻAfio, ulo mai hoʻo maama kiate kinautolu. Seke ke mamaʻo ʻa e faingataʻa pea mo e fili. Koeʻuhi ko e pilikimi ʻoku nau fai. Sino ngaahi fānau koeʻuhi ko e feinga ke tau fakaako ko eni. Mau nofo laumālie, ʻoange ha poto fakaʻotua mo ha maama kiate kinautolu. Ke fakaʻilo kiate kinautolu ko e kamataʻanga poto, ko e ʻapasia ki hoʻo ʻAfio. Ko ia mau kole ki hoʻo ʻAfio, ke fai tāpuekina maʻa kinautolu. ʻAu atu lotu ʻe hoa ko eni kiate kinautolu kotoa pē ʻa e pōpula, pehē ki falemahaki. Kiate kinautolu tākoto he moʻunga mamahi. Ke kau ai muʻa hoʻo ʻAfio. Fakaaku hoʻo fai fakamoʻui ʻi he foʻiʻakau pea mo e vai, pea mo e kau toketā kae ʻumaʻā e kau neesi. Fakavave ha taimi ke fakamāvae ai kinautolu, pea mo e mate fakaesino ʻoku nau moʻua ai. ʻIkai ke fakangalo loto ua ko eni ki Mafileʻo kae ʻumaʻā Matalaha. Mo kinautolu e ngaahi hingoa kuo hake atu he ʻōlita feilaulau. Ke kau ai muʻa pē muʻa hoʻo ʻAfio. ʻOange ha sino moʻui lelei. Fakavave ha taimi koeʻuhi ke nau fakafeʻiloaki he puʻa ʻofa pea mo e tauhi ʻa hoʻo ʻAfio. Mau lotu ki hoʻo ʻAfio koeʻuhi ko e houalotu ʻe ono ʻoku toe ʻi he uike fakakoloa ko eni. Mau nofo laumālie ke hāʻele mai ʻo ke muʻomuʻa pē ka mau muimui atu. Ke foaki atu ai homau ngaahi mēmipa ki hoʻo ʻAfio neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai hamau taau. Pea ke ke ʻafio ai ʻi he taloni ʻo ke kei hoko ko ʻemau Tamai, ka mau kei nofo atu pē ko hoʻo fānau. Mau kole kātoa e meʻa ni ʻi he huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻōfisi fakataha ʻo e Feituʻu ʻi ʻEletā ke fakakakato ai e ngaahi tisaipale maʻa Kalaisi ʻo e Siasi Fakakolo. Ke tau hūfia e kau taki hotau Siasi Fakakolo, kau faifekau, kau sētuata, tauhi ʻaho, mo e tokoni palesiteni mo e sea ʻo e ngaahi kōmiti. Foaki e kōsilio, potungāue mo kinautolu kotoa pē kuo tau fili ke nau taki ʻetau ngāue ʻi he taʻu ni. Kaeʻumaʻā ʻa e kau ngāue ʻofa kotoa pē, pea mo e kau mēmipa, ke fakamaau, fakaivia, mo fakalotolahiʻi kinautolu ʻe he ʻOtua, ke fai honau lelei taha ʻi he fatongia kuo tuku falala kiate kinautolu. Ke kei malava hotau ngaahi siasi fakakolo ʻo fakafofongaʻi lelei ʻa e sino hā mai ʻo Kalaisi. Lēsoni huluhulu, hā ia ʻi he tohi ʻa Selemaia vahe 3, 15 ʻo e veesi. Mātiu vahe 5 veesi 14, Sione vahe 20 veesi 21 ki he 23. Selemaia vahe 3 veesi 15, ʻai au ke u kalea. Pea te u ʻoatu kiate kimoutolu ha kau tauhi ʻoku ongo hoku loto, pea te ne fai ʻio ʻo fakapotopoto ʻa e lakalaka kimoutolu. Mātiu vahe 5 veesi 14. Ko kimoutolu ko e maama ʻo māmani, ko e kolo ʻoku tuʻu ʻi ha funga moʻunga, ʻoku ʻikai te ne lava ke puʻi. Sione vahe 20, veesi 21 ki he 23. Pea ne toe folofola ai kiate kinautolu, Siʻo toe ʻofa atu, hangē ne fekau mai au ʻe he Tamai, pehē ʻoku ou tuku atu kimoutolu ʻe au. Pea ʻi heʻene lea pehē, naʻa ne hū kiate kinautolu ʻoku ne folofola, Mou maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ā, kapau te mou fakamolemole ʻa e hia ʻa e niʻihi, ʻe fakamolemole, kapau te mou tuku ʻa e hia ʻa e niʻihi, ʻoku ne tuku pē. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he fānau, pea mo e fakamokopuna ʻo houʻeiki. Kaeʻumaʻā ʻa Kalose pea mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, kaeʻumaʻā ho loto fale. Fakatapu atu ki he ongo sētuata, kaeʻumaʻā honau fāmili. Fakatapu atu ki he faifale ʻa tangata, kaeʻumaʻā ʻa e faifale ʻa fefine. Talēkita, kaeʻumaʻā ʻa ʻene potungāue. Fakatapu atu ki heʻetau ngaahi fānau. Fakatapu atu kia Sola pea mo ʻUlangi, kuo tau fakatahataha mai ki hono fanga ʻōtaha ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Kae talangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. Kae tuku ke u puke muʻa e faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu ʻa e fekau hono fā ʻo e uike mamafa ko eni. Fakamālō atu, tangataʻeiki faifekau, koeʻuhi ko e hanga ʻo kei fokotuʻu atu e hingoa motuʻa māʻulalo ko eni ʻi hoʻo pepa vahevahe. Ka ʻoku ou lau ia ko e tāpuaki pea mo e monūʻia ʻoku lave ai kaeʻumaʻā hoʻo fāmili. Koeʻuhi, ko e uike mai ha kau tauhi. Pea ko kinautolu ia te nau fai fakapotopoto ʻi hono fafanga ʻa e tākanga. Kapau ʻe hanga ʻe he kau tauhi ʻo fafanga ʻaki kitautolu ha meʻa ʻoku taʻefeʻunga, te tau iku ki he longoaʻa mo e maveuveu mo e hā fua e kinohaʻa ʻo e meʻa hala ʻe fafanga ʻaki kitautolu. Kapau leva ʻe hanga ʻe he tauhi ʻo fafanga kitautolu ʻaki ha meʻa ʻoku lelei, te tau ikuna ʻa e hala fononga lōloa ʻi he taʻu fakakoloa ko ē. ʻOua naʻa ke fakakaukau te tau fou ʻi ha hala tokamālie. ʻIkai. Ko ʻetau fononga ʻatautolu, te tau hifo he teleʻa, te tau hake he moʻunga, te tau fepaki pea mo e faingataʻa ʻo e fononga. Kapau leva naʻe hanga ʻe he tauhi ʻo fafanga kitautolu ʻaki ha meʻa ʻoku lelei mo feʻunga ʻi heʻetau fononga, pea ko e te tau ikuna ʻa e fononga ko ē ʻoku tau fononga ai. Talanoa ʻa e kosipeli, ko kitautolu ko e maama ʻo māmani. Kapau ʻe fafanga kitautolu ha meʻa taʻefeʻunga, te tau hoko kitautolu ko e maama ʻo e angahala ʻo māmani ko eni. ʻIkai te tau hoko kitautolu ko ha maama ʻo māmani. He ʻoku tala mai, ko e maama ko ia ʻoku hangē ha fuakau ʻoku tuʻu ha funga moʻunga. ʻE ʻikai lava ia ke puli. ʻE ʻikai lava ia ke puli. ʻOua naʻa ke fakakaukau ko e meʻa ko ē ʻoku hala, pea mo e meʻa ko ē ʻoku taʻefeʻunga ʻoku ke fai, he ʻikai puli ia. ʻOku hā ia ki he langi, ki langi, ko e kilia. Ka fakafetaʻi, naʻe toe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e maama ia ʻo māmani. ʻO ne fakaulo mai e maama, mo ne fakahinohino e hala ke tau fou ai. Kae hanga ʻo hō mai ʻa e Laumālie, ko ia hono fetongi. Ko ia hono fetongi. Ke mou maʻu Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau ʻe tonu hono fafanga kitautolu, te tau maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka te tau ikuna ʻa e hā fononga ko ē, ko e taʻu lōloa te tau fononga ai. He ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa te ne hanga ʻo ikuna ʻa e kakai naʻe fafanga mo ʻiloʻi ʻe he tauhi ʻa e founga totonu ke ne hanga ʻo fafanga ʻa e tākanga ʻo e tuku mai kiate ia. Fakatauange ki he ʻOtua. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. Ka ʻi ai haʻatau lotu ʻi he houa lotu hono fā, pea tau tangi he ʻOtua. Ko e tokotaha ʻene fiemālie, pea mo ʻene kelesi. Koeʻuhi ko e teuaki ʻo e pilikimi ʻoku tau fai ʻi he taʻu fakakoloa ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei hifo mai ʻene kelesi ʻo fakaʻinasi ʻaki kitautolu lolotonga ʻetau kei maʻu ʻa e moʻui, pea tau iku ʻi hono ʻitāniti ʻo maʻu hono pale ko e moʻui ʻoku taʻengata. ʻĒmeni. Ko e koloa hono ua te tau hiva ai, mo kātaki ko e meʻa ke tau hiva, ko hono 597 ʻo e himi. ʻE Sīsū, naʻa ke tuku atu mo kouna ho kau fekau, ke fai he potu fulipē ʻa e misinale laumālie. Mou ʻalu pē ki tuʻa, tuʻu ʻi he hala puleʻanga. Holi he vao kehekehe, puke e laumālie. ʻOku nau kei tokotona hangē ni sipi tukunoa. ʻIkai ha taha ke tauhi ʻa e vaivai mo māmia. ʻOku nau kei tokotona hangē ni sipi tukunoa. ʻIkai ha taha ke tauhi ʻa e vaivai mo māmia. Siʻi faʻahinga fanihia, mūsaʻa mo fakalielia, fakapoʻuli honau loto he kuihi ʻe he tēvolo. Ko e faʻahinga fanihia, mūsaʻa mo fakalielia, fakapoʻuli honau loto he kuihi ʻe he tēvolo. ʻE Sīsū, ʻomi ke mau ʻofa siʻi fanga sipi mate noa. Toe fai mai ho angi ē, mo misinale laumālie. ʻOmi ke mau ʻofa siʻi fanga sipi mate noa. Toe fai mai ho angi ē, mo kau tauhi ʻaho. ʻEke e kau pule lautohi. ʻEke e kau talēkita ʻo e Potungāue Talavou. ʻOku fēfē hoʻomou ngaahi tisaipale? Taʻu kuo ʻosi naʻe lava ha kalasi ʻaho. Naʻe lava ha lautohi. Naʻe lava ha polokalama Potungāue Talavou. Pea kapau ʻoku ʻikai lava, naʻe ʻikai lava. Feʻunga e kaveinga ia ke fafangu kimautolu he taʻu ko eni. Koeʻuhi ko e ngaahi tisaipale ʻoku fai ʻe he siasi fakakolo. Fiemaʻu e kau taki ke nau fafanga. Fafanga e fānau. Koeʻuhi he ko e kaveinga ia ʻa e Metotisi, ko e make disciple to transform the world. Ko e liliu kakai fai ʻe he siasi fakakolo. Fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e fānau ʻa e siasi. ʻI ai ʻa Fonofa ʻoku ʻi he seminary. Fakafetaʻi ʻo mau laumālie. Lea ko e kovi ʻemau tauhi. Ka ʻoku ʻi ai e moʻui he loto ʻo e siasi. E fānau ʻa e siasi ʻoku hivaʻanga ʻenau moʻui. Ko e ngaahi tisaipale. Mau fakamolemole atu ʻEiki. Sītuʻa e 25 mo mau talatalaki. Hala ha meʻa ʻe taha naʻe lava. ʻEke ki he ngaahi kalasi ʻaho. Fēfē tauhi e kau tauhi ʻaho, hala. ʻEke ki he lautohi Sāpate naʻe lava, hala. ʻEke ki he Potungāue Talavou, naʻe ʻi ai ha polokalama, hala. Fēfē ʻetau ngāue? Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻomai e kaveinga ko eni. Ko e ngaahi tisaipale, ʻikai ke fai ha feituʻu fai ʻe he siasi fakakolo. Ko e ʻuhinga ia ʻemau lotu ʻEiki tāpuaki mai. ʻOku ʻikai ko e faifekau pē te ne fata kotoa e ngāue. Ko e ʻuhinga ia ʻoku vahevahe ai e ngaahi fatongia. Ke mau kau kotoa he ngaahi tisaipale. Kau taki kotoa pē he siasi. Taki kakai fefine. Fēfē Potungāue Fafine, naʻe lava ʻenau meʻa? ʻIo, mālō ia. Fēfē kakai tangata, naʻe lava meʻa? Hala ia. Fēfē ʻemau ngāue ʻi he siasi fakakolo? Ko ʻemau kole ʻEiki. Taʻu foʻou eni. Ngaohi muʻa kimautolu, ke mau tuʻu fakataha. Ke mau ngāue fakataha. ʻO ngāueʻi homau fatongia ʻi he siasi fakakolo. Taha pē kaveinga ʻoku ʻomi ki he siasi fakakolo, mo hono ʻekeʻi homau fatongia. Mau fakamolemole atu. Heʻikai hala talatalaki ʻa e 25. Mau fakaʻamu ke fehālaaki, pea mo e 26. Mau fokotuʻu ʻe mautolu ha kaveinga ngāue he 26. Ke mau ngāue ʻa e siasi fakakolo, ko e feituʻu lelei taha eni ʻi he ngaahi tisaipale. Kapau ʻe tokanga ʻa e kau tauhi ʻaho, kapau ʻe tokanga ʻa e kau pule lautohi mo e fānau mo e kau failautohi, kapau ʻe tokanga ʻa e talēkita mo e Potungāue, kae ʻumaʻā e Potungāue Kakai Fefine, kakai tangata, sea ngaahi kōmiti, kae ʻumaʻā ngaahi polokalama, ʻe tō atu ʻa e kau tisaipale ʻe maʻu ke lotolotonga siasi. ʻEiki, mau fakamolemole atu homau ivi fakaetangata. Mau kei ivi fakaetangata pē. ʻE lahi e taimi ʻoku mau fakapikopiko he fai hoʻo ngāue. Ka mau kamata pē taʻu mo hono fafangu kimautolu. ʻOku ʻi ai homau ngafa fatongia he siasi. Ke mau fokotuʻu e ngaahi tuʻunga maama. ʻE hoko ʻemau ngāue, ko ʻemau hanga ʻo fokotuʻu e ngaahi maama. Ke sio ki ai ʻemau fānau, pea liuanga ʻenau moʻui, ke nau hoko ko ha fānau tōnunga ʻi he ngāue ʻa e siasi, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili. Kau kau muʻa mo hoʻo ʻAfio. ʻemau ngāue te mau hanga ki ai, ʻi heʻemau tokanga ki homau fatongia ʻi he Siasi fakakolo. ʻE hoko ia ko e maka moʻui. ʻE hoko ia ko e vaipauaki. ʻE hoko ia ko e maama ki heʻemau fānau, ke nau hoko ko ha kau tisaipale ʻi he kahaʻu ʻi he ngāue ʻa e Siasi. Tāpuaki mai ʻOtua e kaveinga ni. Tuku ke ʻoua naʻa ngata pē ʻaho ni. Tuku ke mau fononga mo ia ʻo tātio ai he toenga taʻu. Kapau ʻoku mau taki ha potungāue, mau ʻilo homau fatongia. ʻUluaki fatongia ko e fafanga, ua fatongia ko e maama. Kae lava ke kakato e fekau ʻo e efiafi. Tāpuaki mai hoʻo Tamai ʻEiki. ʻE ʻafio mai, ko e fononga ia kamataʻanga pē. ʻAfio mai ʻe siʻono kau ki hoʻo maama. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu ʻi loto fale ko eni. Tuku pē ke fakalahi atu ʻa e ʻAfio, kae kakato ʻenau vīsone, pea mo ʻenau ngāue. Tāpuaki ʻo monūʻia mai ki loto fale ni. Koeʻuhi ko ʻenau fakapaea ʻi he ngāue ʻa e ʻAfiona. Fakaivia pea fakamonūʻia ʻenau fatongia kotoa pē. Tāpuaki mai e Siasi, mo e ngaahi fāmili, ʻa e ngaahi faiʻanga lotu ʻoku toe, ʻe uike ko eni, ʻomi hano kelesi mo hano maama, mau fononga mo e ngaahi kaveinga. ʻE fakahinohino ai kimautolu, ʻi he hala fononga ʻo e taʻu foʻou ko eni. Fakakakato ai ʻemau lotu, ko e ʻAfio ko homau ʻOtua. Mau kole kotoa e ngaahi tāpuaki, huafa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ʻa homau ʻOtua. ʻĒmeni. ʻI heʻetau hiva tuku, fakamanatu atu e kaveinga lotu, ko e lotu hono nima. Ko e tui faka-Kalisitiane ʻi māmani. Kuo fakasino ʻe he ongoongolelei ʻo Kalaisi, ʻa e ʻofa mo e ivi ʻaʻai ʻo e ʻOtua, ke liliu ʻa māmani ʻo maumauʻi ʻe he angahala. Ke tau hūfia ʻa e ngāue fakamoʻoni ʻa e ʻOtua, ʻa e ngaahi siasi faka-Kalisitiane, mo e kau Kalisitiane kotoa pē ʻi māmani. Ke tau lava ʻo fakatōnga moʻui ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he kakai kotoa pē, ʻi he feituʻu kotoa pē, ʻi he taimi kotoa pē. Kae lēsoni huluhulu, Ngāue vahe 1 veesi 1 ki he 8, Kalētia vahe 20, vahe 2 veesi 20, Hepelū vahe 12, veesi 1 mo e 2. Ko e folofola eni te tau hiva tuku ai, ko hono 234 himi, 234 himi, mo kātaki meʻa ke tau hiva. Hiva ki he ʻEiki lahi ko Sihova ia, hiva pea fakafetaʻi ʻi heʻene ʻofa. ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni,